Balay nga nagibos iti naaramid nga motorcade di congressional candidate Ryan Luis Singson. Ado di kiti nakipagpartisipar as supporters na. Adda di tadag iti pamilya na. Kang ronaan iti kapisi iti puso na. Kenti anak da. Naimatakan pa iti ama iti ili a Santa Catalina. Mayor Carlos Asuncion. Bukal Attorney Ronnie Rapanut. Bukal Orly Tesoro. Bukal Basi Purisima. Kang ronaan na nga napan. Simuporta ni Attorney Ismael Baterina. Nga ditatay nga ammu. Nga asideg nga kabagyan. Iti kabaluban ni Singson. Iti pagka-congressman iti umuna a distrito. Nairog iti nasao nga parada. Iti nagbaitan iti Ilocos Sur ken Ilocos Norte. Pagpagdanon pa ilang iti ili asinait ketitan nga mangmangigan iti nabara nga pananging ikis. Itinagan nga Ryan Singson. Kastamit iti ili Akabugaw, San Juan, Magsinggal. Ore iti nadanon da iti ili iti kabalubal ni Singson. Ani Baterina, ket ita nga nakita iti nabara nga panangsarabo da. Ken ni Singson iti lalabas na. Nakita pa iti grupo nga agnay iti ili a Santo Domingo. Nga DJ da mismo nga agur-uray tapno makipagpartisipar iti motorcade ni Singson. Akas pamaniknek iti suportada ken kuana. Di nakadanon iti grupo. Iti ili asal Ildefonso, ket itan nga nakita gagur uray dagiti agay-ayat ken ni Ryan Luis Singson. Iti ili met iti bantay ket kaslaunay met iti ikkisda, mapaubing man, nataingan ken nalakayan. Ken kasta met ti ili a San Vicente, ti ili met a Santa Catalina, dita nga nakita dagiti grupo. Iti bayanihan ng mga kababaihan, nga adda pa iti sariling a banner da. Pagdanon iti mismo a syudad Tibigan, kang ronaan na iti City Hall. Kalpasan nga nalikaw iti Quezon Avenue, naglikaw met tinagluganan ni Singson, iti Tiendaan, iti nasao nga syudad. Ket itan nga nagdiretso iti grupo iti Baluarte. Well, dato iti Ororayan tayo, dato Grand Motorcade. Makita tayo met ti nakabarbara nga welcome da kanya tayo. Talagang makita tayo DJ suporta na kaya dated para kanya tayo. DJ suporta da ipapakita ta kanya isublit to may kanya da tinapudno nga panagserbi ken amin nakasapulan da may tayo may laing ta nagsisya to may ti pinagbiag da. Dumaw dawat met tinaimpuswan nga pasensya ni Singson kadigiti agnay iti ili akawayan ken ili abantay. Kapwanan iti maysa a pasken nga naaramid iti mismo nga rangtay nga sombrek iti kawayan. Ket saan nga makastrek dagiti nasao nga grupo. So dita nga inted na latan iti panagyaman na iti nasao nga ili. Iti suportayo ken kuana. Abo dandan iti special election sen manual daw laingen Mayo 28. Pilyan nyo apo DJ kandidato na amoyo makatulong kenyayo awan sa bali no ni Ryan Singson apo. Para iti Press Corps, Ryan Pardo.